กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม Buddho me nātho พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา Dhammo me nātho พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา Saṅgho me nātho พระสังฆเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา Buddho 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 ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho svākkhāto yena bhagavatā dhammo supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi pacchimājanatānukampamānasā ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. กราบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. กราบ Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. กราบ Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, neyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. กราบ Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo ceva saṃvegaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ amādarena taṃ. Dhammo padīpo viya tassa satthuno, yo maggapākāmatabhedabhinnako, lokuttaro yo ca tadatthadīpano, vandāmi dhammaṃ amādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññito, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, lolappahīno ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ amādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ, vatthuttayaṃ vandayatābhisaṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, Dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma. Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā. Appiyasampayogo dukkho, piyavippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ: rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Yesaṃ pariññāya, dharamāno so bhagavā, evaṃ bahulaṃ sāvake vineti. Evaṃ bhāgā ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsane bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccaṃ. Rūpaṃ anattā, vedanā anattā, saññā anattā, saṅkhārā anattā, viññāṇaṃ anattā. Sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇāmha jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi dukkhotiṇṇā dukkhaparetā appevanamimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ saddhā kārasmā anagāriyaṃ pabbajitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma. Bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatoti. ต่อไปสวดถวายพรพระเน้อ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ Attamānaṃ atthi atthabhūtaṃ paññapati paccarito jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ต่อไปก็จะได้นั่งเจริญสมาธิภาวนา ศรัทธาญาติโยมก็ร่วมปฏิบัติธรรมกันไป วันนี้อากาศหนาวเนาะ นะ ศรัทธาญาติโยมก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะ เพื่อที่จะใจ๊ธาตุขันธ์ของเฮานั้นนะ ได้บำเพ็ญประโยชน์นะ หื้อกับการสร้างบุญบารมีธรรมของเฮานะ ประนมมือขึ้นเน้อนะ Imaṃ vipassanākammaṭṭhānaṃ adhiṭṭhāmi. Imaṃ vipassanākammaṭṭhānaṃ adhiṭṭhāmi. Imaṃ vipassanākammaṭṭhānaṃ adhiṭṭhāmi. หายใจเข้าพุท หายใจออกโท เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน หายใจเข้าก็ฮู้ หายใจออกก็ฮู้ พุทโธ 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 ไปเรื่อยๆ นะ หื้อจิตใจของเฮานั้นมีเสาหลัก นั่นก็คือพุทโธ นะ Buddho Buddho ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม Dhammo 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 นะ พระธรรมคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้า Saṅgho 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 พระสงฆ์ผู้ประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วนำธรรมะนั้นมาเผยแผ่ให้กับศรัทธาญาติโยม Buddho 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 นะ เริ่มปฏิบัติ Imaṃ vipassanākammaṭṭhānaṃ paccuddarāmi. Imaṃ vipassanākammaṭṭhānaṃ paccuddarāmi. Imaṃ vipassanākammaṭṭhānaṃ paccuddharāmi. Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ katabbaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. ต่อไปสวดวันตาเนาะ Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi garuupajjhāyā cariye sabbamheto saṅkamātha me bhante vandāmi kammaṭṭhānaṃ. Sabbamheto saṅkamātha me bhante vandāmi garu upajjhāyācariye. Sabbamheto saṅkamātha me bhante vandāmi kammaṭṭhānaṃ. Sabbamheto saṅkamātha me bhante vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ. Sabbamheto saṅkamātha me bhante vandāmi cetiyaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyāhaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu anumodāmi. กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม เอาละ การทำวัตรสวดมนต์ตอนเช้า ที่เวียงป่าเป้าวันนี้ ก็อากาศค่อนข้างที่จะหนาวเนอะ ศรัทธาญาติโยม เดี๋ยวนี้ก็ 13 องศา วันนี้บ่ได้ออกไปตังนอกนะ สวดมนต์ตี้ในห้องจำวัดของตัวเก่านะ ศรัทธาญาติโยมก็ประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกันไปโตยนะ บ่ว่าจะเป็นในวัด ในบ้าน ในห้องของเฮา สถานที่ใดก็ได้อะ ศรัทธาญาติโยมนะ สามารถที่จะเป็นสถานที่ประพฤติวัตรเจริญศีลภาวนาของเฮาได้หมด ขึ้นอยู่กับใจ๋เฮานะ ว่าจะเยียะว่าจะทำก็ เฮานอนอยู่ เฮาก็ไหว้พระสวดมนต์ได้ พุทโธ พุทโธได้นะ เฮาเดินอยู่ เฮานั่งอยู่นะ เฮาก็สามารถที่จะประพฤติวัตรปฏิบัติธรรมได้เหมือนกัน ทุกตี้ทุกตาง ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้น บ่เลือกสถานที่ในการประพฤติปฏิบัติธรรม เฮาต้านตังหลายนั้นสามารถที่จะเจริญสติภาวนาที่ไหนก็ได้ ในสถานที่ที่มีความสะดวกสบาย ในสถานที่ที่มันเอื้อต่อการประพฤติปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมนั้นนะ บ่จำเป็นที่จะต้องมาสวดโยโกฮ้องเสมอไปนะ เฮาใช้ชีวิตอยู่ในวิถีชีวิตประจำวันของเฮา ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด เฮาก็สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมได้ โดยที่ว่าเฮามีสติอยู่กับตั๋วตลอดเวลา เฮาทำอาหารอยู่ เฮาก็ฮู้ว่าเฮากำลังทำอาหาร เฮาโกรธ เฮาเครียดอยู่ เฮาก็ฮู้ตั๋วอยู่ว่าเฮากำลังโกรธ กำลังเครียดนะ เฮาขับรถอยู่ เฮาก็มีความฮู้สึกตั๋วว่าเฮากำลังขับรถอยู่เนี่ย หื้อสตินะ หื้อไปกับเฮาทุกตี้ทุกตาง สติมาปัญญาเกิด สติเตลิดจะเกิดปัญหา สติเนี่ยก็คือการประพฤติปฏิบัติธรรม ถ้าเฮามีสติที่แข็งแกร่ง มีความตั้งมั่น สมาธิก็จะเกิด เมื่อสมาธิเกิด ปัญญาก็จะเกิดด้วยมานะ ฉะนั้นก็ขออนุโมทนาบุญศรัทธาญาติโยมทุกท่านที่ได้ร่วมทำวัตรสวดมนต์ด้วยกันมา หวังว่าพระอานิสงส์แห่งการทำวัตรสวดมนต์เจ๊านี้ คงจะได้ ก้ำจูศรัทธาญาติโยมตังหลาย นะ หื้อได้อยู่ดีมีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน มีโจคมีชัย นะ ปราบแพ้ข้าศึกศัตรู อุปัทวะกังวลอันตรายหิมากาขึ้นเนาะ กึ๊ดปรารถนาสิ่งนึ่งสิ่งใดก็สมดั่งกำมักกำปรารถนา เอาละ ปะกั๋นเต้าอี้เน่อ ศรัทธาญาติโยมเจริญปอน